Kas oled kunagi mõelnud, milliste maskide taha peidab ennast sportlane, kes hommikust õhtuni näeb vaeva ühe asja nimel ja selleks on loomulikult tulemus. Selleks, et meie saates tulemus saavutada, on loomulikult vaja pingutada, natukene õnne, osavust ja loomulikult tuleb ka saatejuhiga hästi läbi saada. Me loodame, et järgmise tunni jooksul me saamegi nende maskide taha piiluda, sest et sporditeemaline telemäng Podium alustab. Nii nagu meie saates ikka, nii ka täna, meil on kaks tiimi, kaks kaptenit ja kaks külalist. Meie tänase sinise tiimi külaliseks on välejalg, meistersportlane, sprinter Õilme Võro. Tervist! Tere! Pean küsima, järgmine aasta suvel toimuvad Pariisis olümpiamängud. Millised on sinu plaanid sellega? Plaanid on sellised, et tahaks ikka väikse suure unistuse teoks teha ja olümpiale pääseda. Sinna on kõvasti tööd vaja teha ja palju õnnestumist. Aga kõik on võimalik. Muidugi, usud endasse. Muidugi. No siis tuleb ära ka. Absoluutselt. Kas oleksid esimene Eesti sprinter siis, kes jõuaks, naissprinter, kes jõuaks? Jah. Sest minu mälu ei mäleta taas ise. Minu teada ka ei ole sellist asja varem olnud. Oled käinud juba välismaal võistlemas ja oled jõudnud ka ju poodiumile. Mind täitsa huvitab, et kui sa oled näiteks kusagil Türgis võistlemas ja sa tuled poodiumile ja siis hõigatakse välja sinu nimi. Minul oli tükk tegemist, et nagu see nimi Õilme Võro ilusti nagu välja öeldada, aga kuidas välismaalased sellega hakkama saavad? Milline on kõige ägedam kõla olnud sellele nimele? Ma ägedamat kõla isegi ei oska nagu öelda, aga kui minu nime hõigatakse, noh, ütleme nii, Türgis poodiumil seda on võib-olla palju öeldud, aga noh, kui on tutvustamine üldse, sportlaste tutvustamine, siis noh, mina oma nimest nagu aru ei saa, et see on mingi häälitsus. Eestlased isegi ütlevad sellega, mis häälitsus see on või mis su eesnimi on. Et jah, keerukas nimid on eestlastele ja noh, rääkimata siis välismaalastest. Ühesõnaga Starbucksis ütled, et su nimi on Jenny ja... Laura või midagi sellist ja mitte kunagi ma ütle oma nime. Kui ma toitu telin Eestis ka nagu, mitte kunagi ma ütle oma nime. Tekitab probleeme. Jah. Aga mõnus, soovin sulle tänases mängus edu ja vaatame, kuidas sa täna siin esined. Noh, meil siin ikkagi olümpikomitee turundusjuht ka muidu käib saates, et saan äkki kiirvile paar head sõna öelda, et Õilme olümpiale, eks ole? Tavai. Sinu tänaseks kapteniks on suure stiilimuutuse läbi teinud Kasper Eelissaar, kes on ilmselt hakanud õhtuti vaatama uuesti Prison Breaki sarja ja on sellest inspireerunud ja jäänud oma mulleti maha. Tahad sa põhjendada või... Ei taha. Sügisel on ikka uued tuuled, selles mõttes vahel on vaja ennast raputada. Et vana sureb ja huus tärkab. Jah, ja ka Prison Breakist taheti vanglast välja saada, nii et on nii vaja. Kus sa välja tahad saada? Las see jääda siis. Las see jääda kollase ajakirjanduse uurida. Aga sinine tiim, edu ja õnne teile tänases mängus. Meie punase tiimi külaliseks on täna motosportlane Erki Kahro. Tervist! Tere! Sina ei tassi ju motosporti nime oma perekonna nime esimest ringi krossiradadel. Absoluutselt mitte. Mitmes põlvkond sa oled? Teine tegelikult ongi, et mingit väga pikka ajalugu ei ole, et mul isa ikkagi alustas nullist selles mõttes. Ja sina tulid tuules järgi? Jah. No, vaatajale väike selgitus ka, et Õilme ja Erki tegelikult on paar ja elavad koos. Ja siit tuleb ka minu järgmine küsimus, kas plaanite teha koos ühe kiire motosportlase või sprinteri? No, see oleneb, ei kujuta ette, mitte kumbagi ma arvan äkki. Kas sa tahaksid, et su lapsest saaks tippsportlane? Ma arvan, et see oleneb ikkagi temast endast, et see on nii teistsugune elu, et selleks peab nagu täielik tahtmine olema endal nii tugev. Aga kui sa lapsest saadik seda elu näinud oled, ei oskagi võibolla muud tahta? No siis tuleb teha, nagu ma tegingi. Et nägid kõrvalt ja mõtlesid, et see ongi elu? Algul ei mõelnud, aga pika peale tuli küll, et noh. Viimased kaks hooaega sa oled sotsiaalmeedias öelnud, et ei ole läinud just nii, nagu oled tahtnud. Kuidas sa suudad säilitada endale motivatsiooni? No eelmine aasta oli võrreldes selle aastaga ikkagi nagu suht okei, et Eestis olin teine ja õbeda peal. Ja see oligi pull, et Õilmega tegime nagu kokkulepe, et mõlema tõime suvel õbeda peal, et tavai, et nüüd sügisel uuesti hakkame treeni tegema ja üks paremaks mõlemal on. Aga noh, selle ma lasin ikka räigelt oma kiviõli kukkumisega üle, et siis nagu peale seda jah, ma ei saanud nagu hea toogu ülesse ja ütleme nii, et tahaks nagu ühte hea tooaega ka veel siia saada nagu, et selle nimel töö käib. Mis karistus oli sellest, et Õilme tulemus ära tegi ja sina ei teinud? Ma ei tea, mingi jõu aegord muutus, kus kodus, kes otsustab? Püksid läksid teise.
No täna on äkki võimalus tagasi võita, vaatame, et siin see saade on ka oluline, et kes siin võitab välja. Aga peredünaamika on väga oluline. Jaa, absoluutselt. Väga mulle seda on hea kuulda, et meil on nii olulis osa. Ma pidin leidma selle koha, kus see tagasi võtta. Nii. Väga hea. Ja sinu tänaseks kapteniks on Markus Jürgenson, asendad meil täna siis Margus Kiivrit Kasperiga koos kommenteeriti jalgpalli. Kas on täna ka siuke tunne, et tahaks oma kaaskommentaatorile natuke nagu ära teha? Ei, loomulikult, et ma juba helistasin talle nädala alguses, ütlesin, et hakkasid töötlema. Kuni reedeni me sõbrad ei ole, et siis täna meil see alustus on, et loomulikult täna me ei ole kolleegid, vaid ikkagi konkurendid. Ja sul on ikkagi kuldne teekond ka siin saates olnud, et kaks korda sa oled meil siin käinud ja mõlemad korrad võitnud. Jah, et kaotuseta. Võitmatu, kõlab paremini. Kõlab paremini. Aga punane sats, edu teile tänases mängus. Nüüd, kus me oleme tutvunud tänase saate koosseisuga, alustame esimese mänguga. Kes ma olen, on saatevoor, kus me näitame 3 minuti jooksul võistlejatele 10 pilti ja küsime, kes on pildil. Iga õige vastus annab 1 punkti, iga vale vastus ei juhtu midagi. Kui ei tea, kes on pildil, liigume edasi, aga pärast tagasi tulla ei saa. Sinine tiim, alustaksin täna teist, kas te olete valmis? Jah, alati. Väga hea, võtame ette teile esimese pildi ja vaatame kohe, kes siit alt välja tuleb ja kes tema olla võiks. Töötu on tema võin vihjeks öelda. Ja öil me, kuidas sinul jalgpalliga? Ei ole väga minu teema. No siis... Neimari pilti näidab tema. Oo, näe. Ei, ma tean. Juba teab jalgpallureid, aga siis ju teame, et see on Davide Hea. Davide Hea, tõepoolest Manchester United endine väravavaht, kes tänaseks on töötu. Aga võtame ette järgmise pildi ja vaatame, kes siin on näoga siis meie poole, kellega lehis patsu lööb. Kas see on... Jaa. See on siuke ohtlik, ma nagu tean küll, aga kas see on... Isinbajeva? Ei, oota. Irina... Embrich. Jaa, Isinbajeva oli... Pane pilti, mille aegi jookseb. Teivas hüppe. Nii, liigume edasi. Kes tema on? No nii. Vihe on nagu selles suhtes nagu tal käes, et tegemist ei ole suvesportlasega. Vaid tema suusatab ja laseb püssi. Aha. On mitmekorda maailmameister ja ära ütlemata kaunis naine. No, maailmameister lausa või? No, ikka mitmekorda. No, kes ta on ees? Kes see top on seal? See? No norrakad, aga ei ole norrakas. Ei ole, aga see on mingi prantslane või? Ei ole prantslane. Itaallane. Sa tead või? Mis läheb edasi või? Pigem läheb edasi. Torte ja viire. Aga sama aru ei ole, ikkagi võistlis varmisi tunne kohe. Väga halb pilt. Hea pilt, aga halb pilt. Ma mõtlesin, et sa mingi õilmese Franna oled pannud. Pane pilti. Võtame järgmise pildi. No kes tema on? Välbe. Jah. Helena Jälb Välbe, tõepoolest, jah, õige. Jah, absoluutselt järgmine pilt. Vaatame, kes siit tuleb. Zdenja Balta. Zdenja Balta, tõepoolest ikkagi legend. Ja järgmine pilt. No jah, ma saan aru, kiire on sul. Nii, kes tema on? Norrakas. Õhetavate põskedega. Väidetavalt Norra koondis kiusab teda. See ei lase tal olla nii, nagu tema tahab. Ja teha asju nii, nagu tema tahab. Ma tean ühte kergejustiklast Norra sportlast, kellel ei lasta ka teha, mida ta tahab. Jah. Aga tema on suusamaailmas selline tegija. 50 sekundit on meil jäänud. Mitu varianti meil seda küsimust on? Ma ei mäleta, peas sulle öelda kohe. Lähme edasi. Kläbo on tema. Eesti vanasega. Jaa, lähme edasi. Kes tema on? Ralli legend? Tema on Petter Solberg. Petter Solberg, tõepoolest, jaa. Tahab Subarut hirmsest tagasi tuua rallisse. Järgmine, noh? Jack Harry Richardson. Tõepoolest, Kasper tuleks sinaga edasi. Jaa. Jack Harry, jaa, võtame ette järgmise pildi. Kelle mängu vorm? Müncheni Bayern. Tõepoolest Müncheni Bayerni võõrsil mänguvormiga on tegemist ja võtame ette järgmise pildi, mis on ühtlasega viimane. Kes on siin öelda siis näovahetuse läbi teinud jalgpallurid? Viimane pilt, jah. No mõlemad. Ajast lõpp maksimum võtta. Vahetatud nägudega. Jaa, aga kohe otsa saab, ma tahaks ikkagi vastust saada. Cristiano Ronaldo ja Luis Nazario da Lima. Ehk siis kaks Ronaldot. Jah. Tõepoolest jah, kaks Ronaldot siin pildi peal on. Sellest saad 1 punkti juurde endale, kirjutage. Kahte ei saa või? Ei saa kahte, saad 1. Vastastel tuleb taoline pilt, siis ma ei hakka siin lahkelt jagama praegu. Nii et 8 punkti, 10 saite kätte, jõululugu. Soliidne tulemus. Väga okei. Poisid, teie kord. Võtame ette teile esimese pildi ja vaatame, kes sealt alt välja tuleb.
Skandaal, skandaal. Kyllä meil oli veits raskem algus. Ei, no. Alustame natuke, jah, et päevakajalisemalt nägudega. Jah, et siin juba kõlas õige vastus ka. Peep Pahv, tõepoolest Keila korvpalliklubi peatreener ja hing süda. Liigume edasi, võtame ette järgmise pildi. Kes tema on? No ma lasen sul see kord. Kohe hakkame siin viisakusi, aga ma lasen ise sul. Lasen sul särada. Hannes Soomer, tõepoolest suurepärase hooaja teinud motosportlane. Võtame ette järgmise pildi, kes tema on? No, ma nägin. Fifat mängid. Ma tean perekonna nime. Aga piisab sellest mulle. Icardi. Icardi on õige vastus, tõepoolest, jah. Punkte oli poisid kirjas. Võite keerata ka punkte enda. Pane kolme kaupa. Hakka teiselt poolt pihtuma. Pane kolme kaupa. Ja samal ajal vasta meile see, vasta see meile, kes meil tuleb siin reetma. See peaks olema sulle siuke hommikusöök täiesti. See pilte. No nii, see on täielik legend Euroopa motokrossi maailmas Antonio Cairoli. Cairoli tõepoolest on õige vastus. Vaatame, kuidas teil edasi läheb järgmise pildiga. Tuleb see siit, kes on see? No, see on ikka... Lahki pilgu kärrasmees. Jah, see on üks suur ja tugev kärrasmees. No, sa oled sõidumees siis? Tyson Fury. Tyson Fury tõepoolest raskekaalu boksi üks maailmameistritest praegu tulemas kohadal põnevas lahing, aga võtame ette järgmise pildi. Legend, mis sugune? Oi, see on... See on kõrgi moto. On. See on hea pilt valitud muidugi, see on päris siuke... Vana ja väsind. Ja see on väga huvitav nurgalt, ma ütlen, et... Trikikas sul. Erki Kohra. See on korralik. See peaks olema Just Lansa. Tõepoolest õige, hammustasid läbi, jah. Kus üles väga hea pilt valitud, täid sa vaatama. Ma valin ka, vaatan ka, mis ma sinna panen. Aga kes on see õnnetu naago naisterahvas? Nii. Eesti kergejusiku neiu ilmselt. Aega on üks minut. Sina peaksid ju sellega kursis olema. Me saame varastada vist. Ei varast, ei te ei saa varastada. Vist saame. See on minu otsustud, ärge vaielge. Ostake siia. Ma isegi ei oska ühtegi nime pakkuda. Ürki Nool. Pakume midagi või? No pane. Pakume midagi, aeg jookseb. Kristi Kuusk. Võtke see punkt ära. Tatar. See algus ajas mind niimoodi ära praegu, et täiesti lõpp. Tuli Kristin Tatar, liigume edasi. Ma olin nagu täiesti kindel ja siis ma ei... Kes on see legend kiivri sees? Nii, no see on... See on legend, legend, legend. Schumacher. Schumacher, Michael, tõepoolest õige vastus. Võtame ette teile järgmise pildi. Kelle mänguvormiga võiks olla tegemist? Mis tiimi? See on viimane küsimus meil või? Ei, viimane, aga teil on 15 sekundit. Siin sa pead mind küll aitama. Võõrsil vorm. Ma pakuks, et see on punaste kuradit võõrsil või kolmas vorm. Teine vorm, võõrsil vorm, õige Manchester United, paneme kirja teile. Võtame ette viimase pildi ja küsin, kelle näod on siin vahetatud. Lionel Messi ja Arjen Robben. Opa! See käis kähku, tõepoolest punkt veel kirja. Ja näed, võrdsus on jalule seotud, kes ma olen mänguvooru lõpuks on seis meil 9-9 üle kivide kändude, aga kohale me jõudsime ja puhkame ühel reklaamipausil. Meie saate järgmises voorus uudiste mängus me tahame teada, kas meie saate külalised loevad uudiseid ka pealkirjadest edasi ja kas nad üldse on kursis, mis spordimaailmas viimastel nädalatel toimunud on. Oleme ette valmistanud poisi uudiseid ja tahame teada, kes, mis, kus, miks. Väga lihtne. Sinised, teie eelmine voor alustasite, oleme nüüd viisakad ja anname nüüd õiguse poistele. Võtame teile ette esimese uudise ja see kõlab niimoodi. Sebastian Vettel kinnitas, et plaanib tagasitulekut tippsporti. Mis tal mõtteis on? Kas vana hea F1, IndyCar, NASCAR või Le Mansi 24 tunni sõit. Mis alal Formel 1 neljakordne maailmameister plaanib teha comebacki? Või kuhu ta plaanib teha comebacki? No keegi hakkas ju kuskile Eurovisioonile ka minema seal kuskil. See oli Charles Leclerc, jah. No, et Eurovisioonile ta ei lähe, aga... Ma arvan, et ma ei usu, et nii kõva mees, ma ei ole seda lugenud, aga ütleme, et nii kõva mees, kas mingi muu ala peale nagu ise läheks, et kui ta plaanib nagu tagasi tulekult, siis... Paneme ikka F1. Paneme F1 ja poisid palju õnne, see on vale vastus, sest ta plaanib Le Mansi 24 tunni sõitu. See on tal mõtteist ja mõtleb, et ta tahaks sinna minna. Aga sa ei ole väga kaugel, sest mina arvan, et 2026, kui tuleb Audi, tuleb ka Vettel tagasi. Okay. Et, te kuulsite seda siit esimesena, mina ütlesin. Minu ühes kuulsite seda. Aga jah, punkt kahjuks jääb saamata. Kasper ja Õlme, teie kord läki läheb paremini. Uudis kõlab niimoodi.
Helsingis toimus sooneutraalne võistlus koolilastele, mis vihastas õpetajaid ja lapsevanemaid. Mis neid vihale ajas? Liiga vähe sooneutraalseid lapsi? Poisid võitsid enamus medaleid? Riietusruumid ei olnud sooneutraalsed või enamus medaleid võitis 35-aastane mees, kes identifitseeris ennast 12-aastase tüdrukuna. Mulle meeldis see, et nagu sisse juhatasin, sest ütlesid, et siit selgub, et kas me loeme uudiseid ja pealkirjadest kaugemale nii ja naa, aga no, kes siis siukseid uudiseid ikka loeb? Kus juures mina seda uudist nägin? Mina? Õil me loeb! Ei, see tuli mulle Facebookis ette, siis kuidagi huvitas, aga ootama. Facebooki logaritm ei valeta. Ma lugesin sealt ikkagi välja, et selle mõte, miks nad seda korraldasid, oligi see, et kuni mingi vanuseni ei pidavat olema poistel ja tüdrukutel mingisugust vahet. Et täiskasvanuna on see nagu aru saadav, et nad ei saa koos võistelda, aga just, ma ei tea, kas äkki oligi kuni 12-aastaseni ei ole. Tüdrukud kasvavad kiiremini tegelikult. Ja just kui, et seal ei tohiks nagu sellist, et mehed ja naised sellist vastasseis olla. Ma ei ole, ma väikse poisina sain küll väges kogu peksa. Ta oli ikka palju tugevalt. Aga seal tuli see välja, et poistel on ikkagi nad ju selles mõttes, neil on teissugused mängud, nad on ikkagi rohkem füüsilisemad kui tüdrukud. Ja ikkagi vastus peaks siis olema B, ehk siis poisid võitsid enamus medaleid. Et see nende teooria ei pidanud paika. Tõepoolest, see on meiega vastus. Seal vist 66 medalist tüdrukud said ainult 13-14 tükki. Poisid võitsid 44 medalit ja see tekitas probleemi. Nüüd see eksperiment tehtud, teame, ei toimi. Punase poisid tuleb teile teine uudis ja kõlab niimoodi. Eesti naissportlased tõmbasid õilsal eesmärgi nimel selga, kauni pesu, nunnarüü, politseivormi või karus naha? No ma ei tea, kuidas Erkiga on. Selle... See jõudis sinu feed, jõudis küll kiirust. See jõudis minu Facebooki seinale. See jõudis, ma arvan, kõigile. Ja pean tunnistama, et jah, vaatsin galeri läbi. Ja sama. Vaatsin sama. Ei saa siin selles süüdistada, see uudisimu tekkis. Olge ma olnud. Paneme A ja kauni pesu lukku. Tõepoolest, poisid, kiire õige vastus. Tundus, et lihtne küsimus oli hea. Eesti naissportlased siis panid õilise eesmärgi nimel kauni pesu enda selga ja õilise eesmärk on siis, et liikumispuudega naised on Wonder Womanid. Hea pilt. Liigume edasi järgmise uudise juurde. Kasper ja Õilme, vaatame, mis teil siit tuleb. Hyundai tiimipealik leppis reaalsusega. Mis see reaalsus on? Neville ei tule kunagi maailmameistriks. Parimad sõitjad on teistes tiimides. WRC-sari on väljasuremisohus või MM-tiitel libiseb tänavu käest. Ega ta võis ju seda kõike mõelda. Jah, kõik on õiged, aga üks on siis konkreetselt uudis. Kuidas sul ilme ma midagi väliga? Silm... ei ole nüüd päris sina peal, aga ma ise arvaks, et tee, aga ma... Jaa, selles mõttes, et kuna meil täna Margus Kiivrit siin ei ole, kes on ralliekspert, siis... See on mina on, jah. Ei, siis on nagu, mu soeng juba natuke läks Margusele lähemale ja sellega ühtlasi ka mu ralli teadmised on kõrgemalt, et Solbergi panin ära ja aga nüüd ma tean, et see vastus on T, MM-tiitel libiseb täna mu käest. Tõepoolest on õige vastus ja Hyundai tiimi boss on mures, et ei ole piisavalt performantsit autole tiitlit võita, aga ega tal ei ole ka sõitjad, kes seda võita võiksid. Valus, võid tunda isse. Aga jah, punkt kirjas 11.10. Poisid tuleb teile uudis ja vaatame, mis siit alt välja koorub. Sveitsi naisjalgpalluri lisateenistus ületab põhipalka mitmekordselt. Mis on Alisa Lehmani lisateenistuseks? Kas Instagramis suuna mudimine, vana aja OnlyFans, online poker või väärikas aktsia portfell? Kes siis Alisat on näinud, teab, et tegemist on... Blondi, luuksega... Tütarvaps, kes läheb ikkagi nagu glam make'iga jalgpalli mängima, et siin ei ole nagu mingit küsimust, et... Jaa, ei, ma ei tea, sina ju... Sina jälgid jalgpalli, on ju? Ei... Naiste jalgpalli ma eeldan ka. Ei... Aston Villa tegemis ikka, oled ju kursis. Aston Villa naiskonna. Ei, no eks ma natuke ikka sirvin, aga... Ma sattusin selle uudise peale ka. Ja mina ka! Sõksed huvitavad uudised on ju, aga... Huvitavad just teie nende peale. Paned mingi ilusa naise, kui pildi peale ei olemas kohe. No see näitab, et asi toimib, vaata, et on ikkagi sihtgrupp on õige. Mehed on kursis. A ja Instagramis suuna mudimine oli minust.
Jah, jah, sellega ta tegeleb. Aga, aga no, ma ei oleks nii kindel, ma tema pilti ikkagi vaatasin. Ja. Aga noh, see selleks, et las ilu olla vaataja silmas. Minu mõelest jääb, ma paneks ikka selle. Jah, jah, aah, nõige vastus. Instagramis suuna mõdimine tõepoolest on õige vastus ja need numbrid on päris kolossaalsed. Kui Leemann teenib 230 000 aastas jalgpallurina, siis ühe postituse eest teenib ta 280 000 euri. Nii et, jalgpallurina siuke valk. 230 000 aastas. Ei, no, no ikkagi, ma ütlen. 20 tonni kuus. Väh, mis tal oli see aastavalk? Inglismaal naisena no, on üürtud. No, naiste jalgpalli liigub ka, liiguvad seal ka selle võrdõiguslikkuse suunas. Et, mehed annavad oma raha naiste jalgpalli. Markus, sul siuksed palgad ei vist saamata ikka Eestis. No, mehed saavad endiselt siiski kahjuks või õnneks jalgpalli no, rohkem palka. Ei, no, sinust räägid. Eestis, sina oled. Ma räägin, mehed saavad ikkagi rohkem palka. Kas Eesti mehed teenivad rohkem kui Alisha? Eesti liigas teenivad mehed teenivad vähem kui Alisha. See on mitte just. Jalgpalli mängida. Siis mängis Instagrami poistitusi. Instagrami poistitusi, ma ei tea. See on ju kiire, väike taigikülastus ja olemas. No ei näe valmis. Aga jah, punkt poisid kirjas panite tabloole ka, ei pannud. Ja panid. Väga hästi. Ja tuleb meil saate viimane uudis. Olete valmis? Ja tahaksime olla. Võtame ette. Kurioosum. Enamik kergejõustiklasi põgenes presidenti nähes. Kliimaaktiviste nähes, dopingukütte nähes või liputajat nähes staadionilt? No, kas sina oled staadionilt põgenenud või? Ma ei ole, võib-olla põgenenud olen kunagi, ma ei tea, mis põhjusel, aga sellel põhjusel, miks... Põnev, nii, kuulame, seda... kuulame. Ei, ma etsin otsad nagu lahti, ma ei tea, võib-olla keegi kirjutab mulle, et kuule, oled küll põgenenud, on ja. Aga... No, siin on ikkagi tegemist India sportlastega. See uudis jäi mulle ka silma, sest see oli siuke lahe kurioosum. Ma pean sellest, et sulle natukene sekundeerima, et kui ma enne küsin Laurilt, et kes neid asju loeb, siis selgub, et meie loemegi. Sa lugesid ka seda uudist? Ja, ole lugenud, jah. Eks siis me teame vastust. Me teame vastust. India sportlased põgenesid dopingukütte nähes staadionilt. Kas sa oskad seda avada, seda tausta ka, mis seal täpsemalt... No väidetavalt oli dopinguagentuurini jõudnud mingisugused pildid. Arvatavasti oli tegemist kasvuhormooniga. Mingid süstlad olid maas hunnikus. Et, ma ei tea, kas see oli vahetult enne võistlust, aga mingid sellised... Sellised koerustikid olid seal nagu tehtud, et nende järgi nad läksid ja noh, kui need sinna staadionile jõudsid, need topingud... Kätte kedagi ei saanud! Inimesed sportlasid poole jooksu pead lihtsalt nagu katkestasid ja juba panid kuhugi võsse. Ma oleks nagu väga tahtnud seda näha. See oleks väga olnud, jah. Ma ei tea, kas sellest on mingisugune video ülekanne või midagi ka, et ma tahaks seda väga näha. Aga vastus, humoorikas. Aga vastus on tõepoolest õige ja mis minu arust on eriti tore oli see, et 3000 meetrit jooksud võitja. Teliseeris ja pani otse staadionilt välja. Meeste 100 meetri finaali tuli kohale üks vend. Tase. Aga hea, keerake lehte ka ja mänguseis on meil drastiliselt pöördunud. 11, 12 on meil mänguseis. Sellega meil uudised lahetud, vaadatud ja arutatud. Ja liigume edasi järgmise mänguvooru juurde, kus see mees minu paremal käel ja vasakul käel tahab saada kõvasti sõna. Kapten küsib saatevoorus, läheb küsimise küsimuse õigus kaptenitele ja nemad saavad esitada vastasvõistkonnale täpselt nii raske küsimuse, kui nad suutsid see nädal välja mõelda. Aga selleks, et asja oleks põnevam, saab loomulikult ka panustada. Markus, sina saad esimesena küsida sinise tiimi käest, tee häälepaelad soojaks, teie mõelge välja mitmele punktile te panustate, 1 miinimum, 5 maksimum, teil on 12 punkti, vastastel hetkel 11. No nõrk koht on see, et ma ei ole Markusega kunagi vastastiimis olnud, ehk siis mul pole aimuga, mis seal tulla võib. Aga samas siin väikse pausi all käis väike mõjutustaktika, ütles, et lihtne küsimus, et äkki paneks punkte rohkem. No. See oli tema mõte, aga siis tuleb nagu vastupidi, et ma ei läheks. Mina mõtlen seda, et naiselik vaist on see, mis otsustab. Ja, üks punkt. Üks punkt. Vaatame, see jänes joopsampust või joo, kui saab äkki munkad märjaks natukene. Aga Markus, sinu küsimus kõlab niimoodi. Jah, ikkagi jalgpalli teemaline, et ma eeldan, et no... Võiks teada? Võiks teada. Teatavasti siis esimene jalgpalli MM toimus 1930 Uruguays on ju. Ja see ja MM toimub iga 4 aasta tagant. Need on sellised vihjed.
Ja mina tahan siis teada, kas te teate, mitu korda selle perioodi jooksul siis 1930 kuni 2022, kui toimus viimane MM, on nimetatud turniir vahele jäänud või tühistatud. Ja vastuse variandid on 0, 1, 2 või 3. Nii, Kasper. Siin saab loogikat kasutada. Jätame korona-aastad ja asjad, mõtleme siin nende peale. Ja... Ei, no, Kasper peaks seda teadma nagu une pealt, varmast keeratus. Selle pärast ma selle küsimuse paningi. Ei, te arvate, et peaks teadma sellised asju, aga sellest asjadega on selline, et... Sokkernetil uus peatoimetaja. Seda võite ka, pangad CV sisse. Aga seda jalgpalli, see ajalugu, on inimesi, kes... No, mul on kolleeg, kes paneksid silmad kinni, juba tulistavad kõik asjad ära, aga ma olen rohkem orienteerunud tänases päevas. Korona ei ole midagi ära jätnud, lükkas edasi lihtsalt. Ma üritasin lihtsalt natukene mõju. Seal need ära jäämised, ma arvaks, et olid teise maailmasõja ajal. Ja vaikselt tahan su mõttele ka kiirust kiirendada. Ära jäämisi oli kaks. Võilme? Midagi. Pole midagi kaasa. Mis sinu naiselik vaist selle peal ütleb? Naiseliku vaistu. Siin ma hoian suu kinni. Lähed kahe peale? Lähen kahe peale. Markus, mis on õige vastus? Kaks on õige vastus. 42 ja 46 tõepoolest siis see naiselik vaist praegu. Teise maailmasõja ajal ja peale teist maailmasõda MM ära jäeti. Aga punkt kirjas oleks võinud mängida viie peale, eks ole? Mul läks meelest ära, et see on valik vastustega. Loll pea on ihun utlus. Absoluutselt. Kui ei võta pea, võtavad jalad. Aga, ei, mina olen väga okei. Okay, mitme punkti peale teie panustada. Me paneme taktika paika. No, teeme kolm. Kolm. Kasper, kõlaga sinu küsimus. Ja ma mõtlesin ikkagi mõlemale külale, selles pärin küsimus natuke mõlemat. Et Eesti jalgpallikoondise endine peatreener Tarmo Rüütli on teada moto huvi. On ta ju arvastanud liigelda rolleriga. Lisaks pole ta suu peale kukkunud, et kuidas põhjendas Rüütli 2012. aastal MM-valiksari avamängu eel Sergei Bareiko algkoosseisu kuulumist, et kas siis poom ju lõpetas ära, kellegi pean sinna panema, ta tõi mulle Krakovi vorsti, ta oli enne nagu 1,4 Suzuki mootor, aga nüüd 2-liitrine diisel või väravast võiks ikka platsil olla. Eks siis... Oh man. Neli väga huvitavate head varianti, mille peale Rüütli võiks tol hetkel tulla. No mina olen Tarmo Rüütli käel mänginud nii koondises kui ka klubis. Et, ja need, kõik need neli vastuse varianti sobiksid talle nagu valatult. Et ma arvan, et me peame minema siin... nagu ma ütlesin, kõik kõlavad nagu Tarmo Rüütli. Ja kindlasti on ta need asju öelnud ühes või teises oma karjääri perioodis, aga ma pakun, et see 1,4 ja 2 liitrit, et see kõlab võibolla kõige loogilisemalt. Küsimuses on ka väike vihje sees, et ma ei tea, kas see on nagu eksitav või mitte, aga... No ma ei tea, ma ütlen, et siin, jah. Erki, oled sa nõus või sul kõlab? Ei, no tuleb olla, sest ega siin nagu rohkem ei oska midagi pakkuda, jah. Selge, jääme siis variandi C juurde. Enne oli 1,4 Suzuki mootor, nüüd 2 diisel. Kasper, kas see on õige vastus? Seda ta ütles küll, aga ta ütles Konstantin Vassiljevi kohta. Õige vastus on, ta tõi mulle Krakovi vorsti, ehk siis Sergei Bareiko mängis Krakovi vislastoona. Ja siis ta ütles, et algkoosseisu osas ma veel mõelnud ei ole, aga Bareiko tõi mulle Krakovi vorsti, et tema on ilmselt põhis. Okei. Väga hästi, võtke punktid maha ka, poisid endal. Aga maha läheb, jah. Sinni kaua, kui poisid arvutavad palju need punktid maha läksid, lähme käime meie ära kiiresti reklaamipausil. Oleme reklaamipausil tagasi, meil mänguseis on 8-13, viimane voor tegi korralikud korrektuurid punktitabelis, aga ei ole hullu, meil veel punkte mängus jagada küll. Kohe-kohe tahan ära jagada 2 punkti, aga järgmine voor on meil külaline küsib. Meil saateski käinud Vasarahit ja Kati Ojalo on valmistanud ette meil 2 küsimust ja laseme need tal kõlada. Poisid, kuna teie olete jäänud lootusetult maha, siis natukene määrime palsamit teie hingele ja anname esimese küsimuse teile. Nii et Kati, palun kõlagu sinu esimene küsimus.
Tšau Lauri, Kaspar ja Markus ja teie tiimikaaslased. Ma tahan täna teie käest küsida kaks küsimust ja esimene nendest kõlab nii. Millistel töökohtadel ma olen töötanud ennem Team Estoniasse saamist ja tippsportlase karjääri? Kas ma olen töötanud pandimajas, klaasitöökojas, kõrtsis või hoopiski prindistuudios? No nii. Mis tööga kaitid on tegelenud enne seda, kui ta sai riigi rahadele? Pean tunnistama, et minagi olen oma elus ühte asja proovinud. Millist? Mis siin valikus on. No võt, selle võtan salada. Kõrts, ütleks ma. No ja fandi majas ei ole sattunud. Aks liimalist koju tassime nii ja innaga sai. Et kuna me nagu faktiliselt ei oska nagu öelda ainu Kati endist karjääri, ja. Siis me peame kuidagi üsna huupi pakkuma. Midagi võiksite pakkuda? Oleks ju nagu kena, muidu ei saa üldse. No kõrts kõlab kõige sellise loogilisemana, aga kõige igavamana. Ja. Ehk siis ja. Me võiks mingi põnevama nagu vastuse anda. Ja, no jube raske on kokku viie kui nagu null. No aga vaatasid, Kati Lutsa nagu tundub, et võiks olla pandimaja. No mille pealt vasa reitse on? Nagu. No mis me paneme siis ühe variandi lukku ja me paneme siis... Mis sa tahaksid Erki panna lukku? No ma ei tea, siin ikkagi vaadates punkti seisuga peaks nagu proovima, et äkki oli see lihtne. Et... Arvad? No mis sa mõtlesid? No okei, okay, lähme siis kõige lihtne, õige stamp vastus, jah, siuke. Kõrts. Me kõik ole kõrtsis töötanud. Saame nüüd teada siis. Aga paneme kõrtsi lukku. Kati, palun anna meile õige vastus. Ja õige vastus või siis õiged vastused on need kõik. Ma olen lisaks töötanud veel turismitalus ja sporditarvete poes, keskkonnainspektsioonis. Ehk siis ma olen nagu hunt kriimsim. Nii et poisid, saite väikse tillikaga punkti ikkagi kirja. Kõrtsista tõepoolest töötas minu kodukohas Mulgi vallas. Mulgi kõrtsist töötas. Käige läbi, head toidud. No, nii. Punkt kirja ja kõrv kikki. Nii. See oli halastuspunkt, on jah. See... Ma ei tea, võibolla. Kukkus õigesse kohta. Kukkus õigesse kohta, jah. Mängu seis lihtsalt tegi niimoodi. Aga Katil on teile ka üks küsimus, nii et Kati, küsimus nr. 2. Ootame huviga. Ja teine küsimus on... Et mis eriala ma olen õppinud ülikoolis? Kas ma olen õppinud kehakultuuri, tehnoökoloogiat, hajaenergeetikat või ma ei ole üldse käinud ülikoolis? No nii. Neli vastust, üks parem kui teine. Kui ta ütles, et ta on töötanud keskkonna... Siin välistame, et kõik õigele vastus tuleks. Keskkonnaametse. Ja midagi ütlesin. Siis ma kuidagi seostaks hajaenergeetikaga. Vaata, naine kuulab ka, mis toimub. Ja, ma ei tea, midagi sellist. Kehakultuur tunduks nagu liiga lihtne. Ma pean ütlema seda, et ka mina kuulasin ja ma mõtlesin täpselt sama asja. No aga et, siis äkki tuleb... Ma kohe. Tean, et ta praegu ka natukene õpetab kedagi mingitel asjadel. Nagu õpetab nagu treenerina või... No, seda ka, aga võib-olla mitte ainult. Aga ma ei ole... Nagu nii detailselt veel ta Instagrami storydest aru saanud, pean natukene keskenduma rohkem. Mul oleks nagu midagi meeles, et ta haridus ei olnud, noh, et ta ei olnud nagu treeneri haridus, et ta oli midagi muud. Aga see võib, ma võin täiesti sassi ajada. Aga lihtsalt see, et ta töötas keskkonnaametis, et äkki no. Nagu... Ja kui ta on pealegi allistega endist pärit, on, et siis nagu hajaasustus, hajaenergeetika nagu... Tead, et inimesed on vastunud, et mis seosed? Me just läheme see peale või? Läheme see peale, paneme see lukku ja kuulame ära õige vastuse ka. Õiged vastused on tehnoökoloogia ja hajaenergeetika. Edu teile mängus! Ja töö, Kati, tubli ole! Hästi! Ja punktid kirjas, tabeliseis on muutunud meil 9-14 peale. Sellega pakime külaline küsib vooru kokku ja pakime kohe lahti järgmise mänguvooru. Nagu võluväel on meie võistlejate ette tekkinud nupud, millele vajutades saab ta teada anda, et tahab küsimusele vastata. Nädala eelvaate mängu hakkame nüüd mängima. Õige vastus annab ühe punkti, vale vastus
ei juhtu mitte midagi. Aga oluline on teada seda, et kui oled nuppu alla vajutanud, siis info katkeb. Oleme valmis? Jaa. Ja, poisid ja tüdruk, võtame ette esimese nädala eelvaate küsimuse ja kõlab see niimoodi. 5. oktoobril peetakse jalgpalli Euroopa liigas teine mänguvoor. Mina tahan aga teada, keda peetakse juba hooaja alguses Euroopa liiga võitjaks. Kas Bayern Leverkusen, AS Rooma, West Ham United või Liverpool? Pakuks Liverpooli. Tõepoolest on õige vastus, Olibeti koefitsiendi eksperdid tõesti arvavad, et Euroopa liiga paneb seasta kotti ja Liverpool. Võtame ette teise küsimuse. 8. oktoobril sõidetakse Kataris F1 hooaja 18. etapp. Max Verstappenil on võimalik tiitel endale kindlustada juba 5 etappi enne võitu. Millega peab Max Kataris hakkama saama, et endale maailmameistri tiitel kindlustada sprindisõidus juba? Kas ta peab koguma vähemalt 3 punkti? Ta peab edestama Perezist vähemalt 15 punktiga? Ta peab edestama Hamiltoni vähemalt 25 punktiga? Või ta peab tegema võistluse kiireema ringi? Kumb sai enne? Identne tundus. Tundus identne. No, te said enne panemisest teile see kord. Sa tead vastust. Miks sa vajutasid? Sellepärast, et ma teadsin, et Kasper nagu nii vajutab, et ma vajutan ka. Ma tean, et ta ei kadja. 2, 1. C. Oi jumal. Mis sa pakud? Ta peab oluliselt vähem. 3 punktist piisab talle. Õige, A on õige vastus, peab koguma vähemalt 3 punkti. Lähme edasi, 7. oktoobril lähevad Bulgaarias Burgas Arenal Glory kickboksi võistlussarjas vastamisi Padar Hari ja Uku Jürjendal. Mis alal tuli Uku Jürjendal 2014. aastal maailmameistriks? Taiboks. Muay Thai. Sukkuredi kurat on! Õige vastus, hea, taiboks. Aga teised variantid olid jiu-jitsu maadlus ja käesurumine, aga ei petnud teid ära, teadsid, oled teinud uurimistööd. Nii et aga võtame ette järgmise nädala eelvaate küsimuse. Jätkame võitlusspordi lainel. 8. oktoobril toimub Las Vegases legendaarne UFC võistlusõhtu, kus omavahel lähevad kokku peamatsis Grant Dawson ja Bobby Green. Mina aga tahan teada, kuidas on legendaarse UFC presidenti nimi? Palun vastust, parenta ma sulle ei anna, sa tahad vastata. Aga vastama nüüd. Siis, kui sa vajutud nuppu, läheb info kinni. Kuidas on legendaarse UFC presidendi nimi? Jaa. No, Dana White. Õige! Tubli! Dana White on õige vastus. Ossa! Poisid tulid! Võtame ette järgmise. 5. oktoobril pannakse pallmängu korvpalli Euroliigas, mille eelmise aasta võitis Real Madridi korvpalliklubi. Mis klubil küttis Real Madrid finaalis naha kuumaks? Kas Barcelonal, Monacol, Žalgirisil või Olympiakosel? Olympiakosega mängisid mõnast finaalis. Punkte lendab paremal vasakule. Tõepoolest õige vastus. Õige vastus. Ja jõuame nädala eelvaate viimase küsimuseni ja kõlab niimoodi. 11. oktoobri öösel pannakse litter libisema Põhja-Ameerika hokiliiga sarjas NHL. Mis on selle Eestis sündinud hokitehe nimi, kes on mänginud ka NHL-is? Kas tema nimi on Ilja Kriukov, Boris Potsakov, Daniil Tšakurkov või Leo Komarov? Sa teed sellele või? Ma lihtsalt tahan enne Kasperit võidada. Nii, aga ma tahan vastust saada 3. Ainuke variant, mis ma tean, on T. Leo. Ma pakun Leo. Komarov. Palju õnne. Sa tead seda õigesti. Tema on tõesti Narvas sündinud soomlane ja punkt teile poisid kirja. 11-18. Põnev. Meid ootab ees. Kui põnev. Väga põnev. Ma proovin praegu vaatajatest tohutult pinget kruvidast, et kõik võib veel muutuda. Tuleb e-sport ja tõepoolest seal on panustamine mängus, ehk siis võib võita kes iganes. Oleme jõudnud oma mängu viimase vooru juurde, milleks on e-sport ja täna hakkame peretülisid lahendama Tekken 7 nimelises mängus. Vaatame, kes võidab ja kelle jalga need püksid siin peres jäävad. Aga enne kui ma lasen teid noored uljad mängima, tahan kaptenite käest teada, mitmele punktile mängime. 10 pallisüsteemis me panustame. Vaadate siia, siin mis kümpa on nagu ainult. Ei, see olenemata skoorist. Maksimum. 10. Kui maksimum on 10, siis 10. 10 maksimum, jah. Ja teie? Me mõtlesime, et selline tagasaidlik 3 on ka meile piisav. No vaatame, kuidas sellega läheb. Paneme pulli tuugama ja hakkame mängima. Õilme mängib siis Kingi tegelase all. Kuidas soojendus? Erki mängib Edi nime all. Pooled on praegu vahetunud. Üks on Tiiger, teine on Panther.
No see õil meil on sinised püksid. Ja keep. Ja Erki breigib. Opa! Freestyle! Oota, mis see? Oota, edasi läks see. Oota, üks null. Üks null. Aega õnge tõmmata. Oota, õil me võta nagu jah. Aga nüüd tegema. Nii nagu sa kodus teed. Praegu ärge kodule mõelge. Smashi nuppe. Õilme. Vajuta nuppe, juba tuleb kiirelt ära. Õilme. Oh, rage. Oi, mis see. Ja nii lahjad. Õilme. Oi, see on üks tee jõus. Läheb edasi. Kohe surve. Oi, kohe lõuga. Kuidas? Ilus algus. Nii vähe maha võtta. Nii, veel. Pane. Peale. Opa, veel. Nüüd pane. Väga võrdne. Pane nüüd veel. Jaa! Oi, tuleb mingi asi. Pane. Mis asi see? Pane veel. Üks. Õil, me tegi suurepärast trikki ja kõppes mööda. See oli lihtsalt mingi kogemata. Ma tegi ära see. Asjad me midagi tegema pead. Juba läks lõunale. Nii, mäng käi. Põmm. Lusti küll. Õil, ma mõelest igaks ütled, et mina tahaksin kõikegi võita. Ära ainult kodu peale mõtle. Ja siin otsustatakse see saate võit ära. Ja taotus, et ta seeria kestab. Ma ütlesin, et kümme peale. See breik tuli. See breik tegi ära. Teadsid lapsepõlvest juba, et Edi on kõva breigi mees. Ma ütlesin, et helikopter tuleb saada ja see toitis lõpus. Väga hästi. Kolm punkti sealt maha. 15-21. Täna võitsid meil Markus ja Erki. Kasperi Õilme kajuks tänases saates teine koht. Auhindada sellest ei saa. Markus, sinu kuldne tee saates jätkub, nii et... Kaotuseta, võitmatuna. Uskumatu, strammi jalt välja. Võitmatu. Nüüd leidis omal tsiklil selle õige häälestus üles, sai käigu sisse. Ja see on siis õige. Õilme, sulle soovime edu teel Pariisi. Sinu soovime edu, et tuleks hooeks siis selline, nagu sa tahad. Täpselt. Aitäh sulle, et sa vaatasid. Kohtume järgmine nädal. Tšau!